13. If I close heaven for rain not to fall, that is a weather pattern. God can use weather pattern to remind us that He is God. Hallelujah. Till today, the whole world is trying to come in term with the global warming that we are facing. Now you can feel, we are in July now. It's very cold, very cold at night. And sometimes the temperature will fall really down when we go through July and August. And every year the temperature continue to change, not like before. Why? Because global weather is turning that way. Because they listening to the word of God. Nature listen to the word of God. Darkness listens to the word of God. Sunshine listen to the word of God. Everything listen to the word of God. So for you to face your tomorrow and the pandemic effects that we are facing, we need to listen to the word of God and make the word of God our friend. Emeni. Me nomu itokani na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou ga ena rawa ni curuma na ka sa tu qori matamu. Musu nomu cakacaka. A kau tiko qo na veilewai. Sa qai oti qo na LTA. Union ni LTA, kauta na LTA ki na veilewai. Next week, ena vakarau sa kau tale na High Court na Air Terminal Services. E kauta tale ga na Air Terminal Services ki na veilewai. Hallelujah. Things are not right. Amen. Vasukai e 280 e yasana qo, advertise taki na cakacaka e yasana qo. Caka tu vakacava? The world will turn upside down because we are turning away from God. Na levu na ka ena yaco, eda na kurabui kina. Dua na pati qori na noda vanua, yavavala tu nikua. Sega ni dua e via, sega ni dua e via vakarorogo. And these are the people that they are leading us. Sa tu rawa. Because you cannot give what you don't have. You can only give what you have. Amen. Ya na ka e cakava tu o vuravura nikua. Ena veiveisautaka e levu na ka. Hallelujah. Io, na tamata e tu vata kei na vosa ni Kalou, kaya ko Jisu, kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na solia vei kemudou. So na ka ko kerea tiko, ya na condition ga, dou tu ga vei au, ka tu vei kemudou na noqu vosa. Kena vosa vakaperitania, whatever you wish, whatever you desire, whatever you want, my Father will give it to you. Tamata lotu e vakabauta tiko ya. Is that not the word of God? That he's not a man to lie, nor a son of man to change his mind? Hallelujah. Na ka ko kerea ki vua na Kalou na cava? E kaya vei keda na iVola Tabu, kaya ko Jisu, sega ni dua na tama e solia na gata ke o luvena e kerea na ika. Sega ni dua na tama e solia na vatu ke o luvena e kerea na madrai. And if there is a father on earth cannot do that, how much more your Father in heaven? Praise the Lord. Kena ibalebale e dua na iyaragi mo na iyaragitaki iko kina oqo na vosa ni Kalou. Au na tukuna tu ga na vosa ni Kalou. The very reason why we bought the television station, because of the word of God. Nothing else. We did not plan to buy the television station because of money, because of the profit. It was never in the equation. Kila tiko talatala qase Mosi, baleta tekivu na kena veitalanoataki. Because it was the word of God. We were paying airtime with TV One, we were paying airtime with Mai TV, we were paying airtime with FBC, we were paying airtime with Viti FM, we were paying airtime with Bula FM, we were paying airtime with Radio Fiji One. Tolu na radio station, tolu tale ga na TV station. It comes to about 15,000 a month. Sauma tiko na isoqosoqo lotu qo me kaburaki ga na vosa ni Kalou. Why? Because the Lord placed in my heart, for you to face your tomorrow, you need to be equipped with the word of God. O iko mo sotava na veisiga ni mataka, o iko mo vakaiyaragi ga na vosa ni Kalou. Au a wasea tiko na bogi ke ko a vakarorogo tiko mai ena combined cell online. Iko sini vakamatea na kemu meca na nomu ivava. Ia e dua na iyaragi. Iko sini vakamatea na kemu meca ena nomu beleti. Ia e dua na iyaragi. Iko sini vakamatea na kemu meca ena nomu breastplate se na nomu body armor. Ia tale ga e dua na iyaragi. Iko sini vakamatea na kemu meca ena nomu isala, helmet. Ia tale ga e dua na iyaragi. Iko sini vakamatea na kemu meca ena nomu isasabai. Ia tale ga e dua na iyaragi. Iko vakamatea na kemu meca ena iseleiwau. Ia na iseleiwau ni Yalo Tabu sa i koya na vosa ni Kalou. So for you to face your tomorrow, you need to be equipped with the word of God. Hallelujah. Sega tale. Kaya na iVola Tabu. Josua, au wasea tale ga na bogi qo. Josua, na ivola ni vunau oqo me kakua ni yali mai na tebe ni gusumu. Cava tale? Vakanananu kina ena veisiga kei na veibogi. Kakua ni ko lako tani ki na imatau. Kakua ni ko lako tani ki na imawi. Na vanua kece na butuka na yavamu, o na tara me nomu. God was speaking to a commander to go and inherit the land. Komada ni mataivalu, o koya na raica na cava? Sotia ki na cava? Iyaragi. Ia na Kalou e kaya vei Josua, sini taroga o koya, e vica na nomu sotia? Sini taroga. Na iyaragi cava e tu vei iko? Dakai titi, dakai ni vanua. O koya e tukuna ga, nomu iyaragi sa i koya na noqu vosa, the book of law must be on your lips. Meditate on it day and night. Kevaka na Kalou vata ga ya ka vakabulai Eparama, Kalou vata ga ya mai lako vata kei Josua kei Mosese, na Kalou vata ga ya e tiko vata kei Tevita kei Solomoni na luvena, na Kalou vata ga ya mai tiko vei ira na noda qase e liu. It's never change. Kena ibalebale, for you to take control of tomorrow, you need the word of God today in you. Hallelujah. Sa bera ni veisau. Sa bera ni veisau. A lot of people in this era, they don't believe that the word of God can feed you. Emeni. Emeni. Dua na tukuni yalo vinaka caka vatalatala qase Manoa ena bogi ni siga Moniti. Na leaders training mai Ratu Sukuna. Dua vei ira na supervisor ena Telecom. Tukuna o koya e cakacaka tu. Ratou gunu ti tu ga, gunu ti tu ga, gunu ti tu. Ia cakacaka tiko. Gauna ga e dinata kina na nona lako i baravi, dinata ga o koya na nona mai cakacaka na HQ. Sa kana ika, sa kana toa. Kana ika, kana toa. Do you believe that? I believe that. I believe that. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka sa dou tu vei au, ka tu vei kemudou na noqu vosa, ka kece ga ko kerea vei Tamaqu ena yacaqu. Maybe you are asking God, but you don't have His word. Baleta sega ni rawa ni lasu o koya. Sega ni rawa ni lasu. Emeni. E sega ni vuna au na vosa kina nikua. Au vinakata ga meu encourage-taka tiko na noda bula. You need to continue to hear the word of God. As I always share, na nomu cakacaka qori na gift mo veiqaravi kina. O qasenivuli, o electrician, o technician, o mechanic, qori na gift for you to serve the people. Whether you are doctor, whether you are nurse, whether you are teacher, whether you are lawyer, you are businessman, that is the talent. Ko tukuna tiko na gift keda vakarau raica nikua, na gift of the Holy Spirit. Na isolisoli. Ke dua na ka e rawa ni soli, qori na isolisoli. Ia ke dua na ka e soli, qori e rawa ni kerei. Ke ko tukuna nikua, iko rawa ni kerea na vuku. Baleta qori na isolisoli. Au tukuna oti, ni dua na ka e soli, ke bale rawa ni kerei. Ke sega ni rawa ni soli, e sega ni rawa ni kerei. Vuki mada vei koya toka e yasamu, dua na ka tiko qori rawa ni solia. Mo kerea. Hallelujah. I'm just sharing this because the Holy Spirit, hallelujah, gifts, it's in First Corinthians chapter 12. Kau na vakaotia nikua na gift of the Holy Spirit vata kei na fruit of the Holy Spirit. Rau duidui tiko rau qo. Hallelujah. The gift of the Holy Spirit. Ka tiko vei keda na iVola Tabu. Talatala Selino, wilika mada mai. Tekivu mai na tikina e 5. Matai ni Korinica kena wase 12. Hallelujah. Sa duidui tale ga na kena cakacaka, ia sa dua bau ga na Turaga. Sa duidui tale ga na ivalavala ka sa caka, ia sa dua bau ga na Kalou, o koya sa cakava na ka kece ga vei ira kece ga. A sa solia vei ira na tamata yadua na ivakatakilakila ni Yalo Tabu me yaga kina. Sa solia vua e dua ena cakacaka ni Yalo Tabu na vosa ni vuku. Vosa ni vuku, dua. Vua tale ga e dua na vosa ni kila ka. Vosa ni kila ka, rua. Ena cakacaka tale ga ni Yalo Tabu. Vua tale ga e dua me vakadinata na cakacaka tale ga ni Yalo Tabu. Vakadinata se na vakabauta, cakacaka tale ga ni Yalo Tabu. Vua tale ga e dua na isolisoli me vakabulai ira na tauvimate. Veivakabulai vei ira baca, solisoli ni Yalo Tabu. Na cakacaka tale ga ni Yalo Tabu. Vua tale ga e dua me cakava na ka mana. Cakacaka mana, sega wale ga ni veivakabulai, cakacaka mana. Vua tale ga e dua me kila na yalo. Dua me kila na yalo. Vua tale ga e dua me vosa tani eso. Veivosa tani eso. Vua tale ga e dua me laveta na vosa tani eso. Vei koya tale e dua me laveta na vosa tani eso. Ia na Yalo Tabu e dua bau sa cakava na ka kece ga oqo, ni sa vota vei ira na tamata yadua me vaka sa vinaka ko koya. Hallelujah. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, the gift of the Holy Spirit given to us. So when you are sitting here, you are sitting here with the gift that is given from God. Nobody sits here that does not have a gift from God. Everybody sitting here, we have a gift from God. Au sega ni kila se gift cava tiko vei iko. Na ka ga au kila, ni Kalou na Yalo Tabu e lako mai ko koya, e mai solia e ciwa tiko na gift. Vica? Ciwa. Ke bale iko rawa ni kerea ena gift me vukei iko na bula oqo. This gift is to help you live this life. This gift is not for you to take it to heaven. No. The gift of the Holy Spirit is to live here, to go through the mountain, to go through the valley. Hallelujah. Ke bale, wilika tamata mai Lino. Hallelujah. Sa duidui tale ga na kena cakacaka, ia sa dua bau ga na Turaga. Sa duidui tale ga na ivalavala ni ka sa caka, ia sa dua bau ga na Kalou, o koya sa cakava na ka kece ga. A sa soli vei ira na tamata yadua na ivakatakilakila ni Yalo Tabu me yaga kina. Sa soli vua e dua ena cakacaka ni Yalo Tabu ena vosa ni vuku. Vosa ni vuku, matai ya. Vosa ni vuku. Ni gauna ko vosa kina, ko vosa tiko ni vuku. Kena ibalebale qori na isolisoli ni Yalo Tabu. Emeni. Emeni. E vakasamataka ko ira vosa ca. Se ni solisoli ni Yalo Tabu ya. Ia e dua e solia tiko. Na vuravura oqo e rua ga. Mawi ga matau, loaloa ga vulavula, Yalo Tabu ga, yalo tara. Matanitu ga ni Kalou, matanitu ni butobuto. E rua ga. E rua ga na lane e soli vei keda. Haleluya. Rua ga na lane. Kevaka sa solisoli ni Yalo Tabu na vosa ni vuku, ke bale e sega ni dodonu me tiko vei iko e dua na vosa vakaveitalia, se dua na vosa ca. Haleluya. Ke bale ena tiko vei iko na vuku, na nomu vakasama, e dodonu me matata tiko. Baleta cava? Qori na isolisoli ni Yalo Tabu. Mai, kena ikarua. Ena cakacaka tale ga ni Yalo Tabu. Vua tale ga e dua ena vosa ni kila ka. Dua tale qo na kila ka, na nomu kila na ka. You are very knowledgeable. You are very knowledgeable. Kena ibalebale iko rawa ni kila na ka e tukuni mai. Kena ibalebale ni ko rogoca e dua na ka, iko na kila. Iko na sega ni rogoca ga, curu yasana qo, curu sara yasana qo. Na isolisoli ni yalo velavela, se ka e solia na yalo velavela, guiguileca. Emeni. Nomu guilecava na ka ni Kalou, nomu guilecava na ka e vinakata na Kalou mo cakava. Kaya tiko na Kalou vei ira na Isireli, dou qai nanuma na Kalou ka vakabulai kemudou mai na vanua ko Ijipita. Dou qai nanuma na nomudou Kalou ka solia na mana ena 40 na yabaki veikau. Dou qai nanuma na Kalou ka buketetaka na vatu ena wai ka kemudou gunu kina. Dou qai nanuma na Kalou oqo ka vagalalataka na veimeca kece ga kei na matanitu kece ga ka tu e matamudou. Dou nanuma tiko. Dou kakua ni bless-taki tu ga, dou sa guilecava. Levu na gauna o keda ni sa bless-taki keda na Kalou, e rawarawa na noda guilecava. Emeni. Emeni. Bless-taki iko na Kalou, dolava vei iko na Kalou na katuba eso, iko lako mai lotu. Vakalailai ga o sa guilecava. Sa guilecava na ka levu e cakava na Kalou. O tu tu ga ko baci lako tale tu i vuravura. Kena ibalebale ko sa guilecava. Era kaya na Isireli, E vinaka cake ga me keimami a tiko mai Ijipita. Ei, kemuni a bobula tu mai Ijipita. Kemuni a kuikuitalaki tu mai Ijipita. Cava ko sa tawa nanuma? Sa tawa na waya? Na Yalo Tabu ena remind-taki iko tiko. Praise the Lord. Praise the Lord, e? Vuki vei koya toka e yasamu, qai nanuma tiko na nomu nanuma mo nanuma. Mai tale, Qase Lino, continue. Vua tale ga e dua na vakadinata. Na isolisoli ni Yalo Tabu sa i koya na vakadinata. Na vakadinata na kena vosa, keda kila vakalevu sa i koya na cava? Vakabauta. Nomu vakadinata. Rawa ni vakadinata na vosa ni Kalou. Na vakadinata vaka e titobu sara mai na vakabauta. Baleta na vakabauta e rawa ni cakacaka ni vakasama. Na vakadinata o iko tudei, sega ni ko yavalati. Kaya ko Jisu vei Pita, o iko sa qai vakabauta na ka au kaya, baleta ni ko sa raica na maka ni vako i ligaqu, kei na moto i saresarequ. Sa kalougata na tamata sa sega ni raica ka qai vakadinata. Haleluya. Kerea vua na Kalou na isolisoli ni vakadinata. Ni vunautaki na vosa ni Kalou, vakadinata, ciqoma, emeni, praise the Lord. Haleluya. Sa balavu a lotu. Ia keda sega ni vakadinata na vosa ni Kalou. Na lotu sa balavu, veivalenilotu sisinai. Ia keda sega ni vakadinata tiko na vosa ni Kalou. Kerea vua na Yalo Tabu, au kerea me toso cake noqu vakabauti kemuni. Kerea. Kau sa kaya oti na isolisoli ni Yalo Tabu, ke dua na ka e soli, ke bale ko rawa ni kerea. Ke ko dabe tiko nikua e sega ni laveti cake nomu bula ni vakadinata, vaka e dau rawarawa na nomu vakatitiqa, kerea nikua, kerea, kerea nikua. Baleta qori na isolisoli ni Yalo Tabu. Ke bale keda sa dua, vosa ni vuku. Rua, kila ka. Tolu, vakadinata. Mai tale, Qase Lino. Vua tale ga e dua na isolisoli me vakabulai ira na tauvimate. A raica? Kerea me biu i ligamu a dauveimasulaki. E levu e sega ni vakadinata. Emeni. Ni dau veivakabulai na ira dauveimasulaki, vaka da sega soti ni vakadinata. Hallelujah. We don't believe that you can pray and the sick child can be healed. Ya na vuna ko cici vakatotolo kina veitalatala. Ya na vuna ko vakusakusa kina i valenibula. Dua e uculaka tiko, iko sega ni rawa ni masulaki koya. Baleta iko sega ni vakadinata ni ko rawa ni masulaki koya me bula. Kaya ko Jisu ena Marika 16, oqo na ivakatakilakila eso e muri ira era sa vakadinata na noqu vosa. Era na cemuria na tevoro ena yacaqu. Era na cavuta na veivosa tani eso. Era na tomika na ka e gaga sara, era gunuva na ka e gaga sara, se ra tomika cake na gata. Era veimasulaki tale ga, era bula na baca. E kaya o Jisu ka kaya tiko ya, koya e vakabauti au. Keda lotu tiko da sega ni vakabauti koya. Ya na vuna e lailai kina na cakacaka mana e valenilotu. Keda lako tu ga i lotu, keda sega ni lai qaravi Kalou. Keda lako tu ga i lotu, keda sega ni vakabauta ni bula tiko na Kalou. Emeni. Au kila na siga nanoa, dabe tiko talatala Joe Bola mai na Agofi vata kei na qase levu ni All Nation. O rau ruarua oqo o rau tukuni yalotaka na nodrau vakabulai. Emeni. Qase levu ni All Nation a tukuni yalotaka na dua na gauna ka lako mai kina mai Masuiliu, na nona davo tu ko koya paralasi from waist down, 1 month. Vula ga o February ga oqo. Vana doki oqo. Emeni. Ia na noa tukuni yalotaka o talatala qase Joe Bola mai na Apostle ni tukuna o koya e stroke na matana, half. Na stroke oqo e yaco ga i mata, e sega ni yaco kina. Qai talanoataka o koya, e general manager tu ena finance vei iratou na LTA. Keirau kalasi vata, keirau lai cakacaka vata na Air Pacific ni bera ni qai lade mai o koya na LTA. Mai wavoki na LTA, lako sara i Labasa, au tei lotu mai Labasa, keirau sota kina. Oti ya qai promote, qai mai dua vei ira na general manager ni LTA. Qai yaco vei koya, tukuna o koya, e veve sara ga na gusu. Veimama ga ni mataqu, e veve na mataqu tale ga oqo sa, tukuna sa duidui sara ga na kequ irairai. Qai soli vei au i valenibula na wainimate vata kei na ka meu cakava, kei na so tale na vanua meu lako kina, na exercise. Oti e rua ki na tolu na macawa, sega sara ga e dua na veisau. A qai tukuna o koya, au talatala. Au vunautaka na vosa ni Kalou. Au sa qai biuta vakatikitiki na ka kece. Veimataka ga au sa qai duri ena iloilo. Au sa qai dusia au na my reflection. According to your word, I receive healing. According to your word, I receive your healing. Oti e dua na macawa, koya e rua na macawa, e lai tolu na macawa, e sega ni dua na ka yaco. Oti ga ni matai ni vitu na siga, sa tekivu toso na gusuna, sa tekivu toso tale ga na matana. Qai lako na ikarua ni macawa, sa yali vakadua. Because we must believe in his word. Emeni. Ko tukuna e levu tiko na lotu, ia lailai tiko na tamata e vakadinata na Kalou. You sitting here today, do you believe that? You believe that? You need to believe in this time, in this time. The time like this, era na cumu aqara na tamata era sega ni vakabauta na Kalou. Na tamata e vakabauta na Kalou, oqo na gauna ni vagalegale. Baleta e kaya na iVolatabu, sega ni bula na tamata ena madrai. Kaya vei keda na iVolatabu, ko ira era sega ni kila ni tiko na Tamadra vakalomalagi, era na waritaka na ka era kania, era na waritaka na ka era gunuva, era na waritaka na ka era tokara, era na waritaka na vanua era tiko kina. Baleta cava? Era sega ni kila ni tiko na Tamadra mai lomalagi. Ia na tamata e vakabauta na Kalou kei na dina na vosa, o koya e bula tu ena ka ka vakatokai tu na matanitu ni Kalou. Kingdom living. Emeni. Vakarorogo mai na veivukelulu ena 7 na kaloko, baleta na tara tiko kina na kingdom living. Emeni. Au sega ni lewe wale ga ni lotu, au lewe ni matanitu ni Kalou. Totoka na lewe ni lotu. Ia totoka vakaoti na lewe ni matanitu ni Kalou. Baleta kina ko sa lewe ni matanitu ni Kalou e vuravura oqo, ko na qai cabe cake ki na matanitu vakalomalagi. Ena sega ni rawa ni ko curu ki lomalagi vakavo ke ko lewe ni matanitu ni Kalou e vuravura oqo. What is the kingdom? The kingdom is believing Jesus Christ. Ya na kingdom. Emeni. Ke bale na nomu bula ena matalia. Kaya na iVolatabu, kemudou na cina caca udreudre. Keda sega ni cina i valenilotu. Levu na tamata lotu, iko cina tiko i valenilotu. Iko masima tiko i valenilotu. Sega. Kaya na iVolatabu, kemudou na cina i vuravura. You are the light of the, ia. Ni ko na lako i tauni, o na matalia na nomu bula, baleta cava? Iko duatani. Ko ira qori tu, qori vuravura, o ira tu ga i ke vuravura. They belong here. You taubale sobu ya, I don't belong here. I walk here, but I don't belong here. That's why I'll be different. The different the way I speak will be different the way I talk. It will different the way I mingle with people. Why? Because I'm not from here. Emeni. Ena veicoqacoqa na ka au kaya vata kei na system i vuravura oqo. Niu vunautaka na lasa i tuba, niu vunautaka na vaqauri tiko se vakapufuta tiko, niu vunautaka na veiwatini vakayalewa, e soko vuravura. Baleta cava? O vuravura e ciqoma tu na system i vuravura. But you are from the kingdom. Kaya na iVolatabu, ko ira na dau yalewa, ko ira na viavia yalewa, ko ira na veimoceri vakatagane, e sega ni nodra na matanitu ni Kalou. They can go to church, but they don't belong to the kingdom. So that's why you need to rise to that challenge. Kaya tiko talatala qase Varo. Hallelujah. Sega ni rawarawa na nomu lewe ni matanitu ni Kalou, baleta ko bula tiko e dua na system ni vuravura oqo. Io, iko sega ni belong to that system. I don't belong to this. Era kaya, e kana tiko mai vei o talatala. E tukuni yalotaka na ilavo lelevu i ke, i ke, sotavi i ke. Na cakacaka mana. E cava tiko? Because I don't belong to this system. Ena kakase ga na tamata, baleta cava? Era na via kila se lako tiko mai vei na nomu resource. No, I have a source. And the source is God. Emeni. Emeni. Hallelujah. Qai 2006, 2007, sa debt free na neitou matavuvale. Debt free. Qo sa 2020. Emeni. Baleta cava? Ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu. Ka kece ga. Kila e levu na gauna keda rogoca tu na vosa ni Kalou, vaka da sega ni vakadinata ga. Kerea vua na Kalou. Ya na vuna keirau vakatavulica tu kina vakaukauwa, vakadodonu sara. Because we want you to be blessed as you worship this God. O koya e sega ni mai veiwali, na nona lesoni e sega ni veiwali. Sega ni rawa ni ko lotu tu ga vaqo ko lai ucu mai duru. Sega ni rawa ni ko lotu tu ga lai vosavosa ca. Sega ni rawa ni ko lotu tu ga lai kana tapako. Sega ni rawa ni ko lotu tu ga lai vakaveitalia. Sega. That is the system of this world, the system of darkness. The system of the kingdom is righteousness, holiness. Emeni. Lululu mada vei koya toka e yasamu, lululu mada vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, iko tiko i vei, io, matanitu cava ko lewena tiko? Iko matanitu ni Kalou se matanitu veituyaki? Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Keda rogoca tiko mai ni ciwa tiko na isolisoli ni Yalo Tabu. Dua oqo. Kaya vei keda na iVola Tabu. Sa i koya na vuku. Dua tale na kila ka. Dua tale na vakadinata. Dua tale na cava? Cakacaka mana. Dua tale na veivakabulai. Cava na kena ikaono, Lino? Vua tale ga e dua me parofisai. Parofisai. That means you speak the word of God. You speak the heart of God. You speak the mind of God. Hallelujah. Kila keda vakawalena tu that God have talked to you on the things of tomorrow. Va na yabaki se lima na yabaki sa oti, sa vakarautaki tiko mai na worship center me dua na vaturinola lailai, me dua na nomu system. Only God knows that we will go through this pandemic. Sega ni macala na 100 oqo na gauna cava ena lift-taki kina. Kena ibalebale na sota, na zone mada ga e saga tiko me 100. Kena ibalebale na rua na zone sa sega tu ga. Keda sa na sota tu ga vaka zone vata kei na leaders ga vaqo. Hallelujah. We could have built one big church. But the Lord said, tell the talatala qase if they want to build the church, build the church. Valenilotu lalai ga vaqo. We were not burdened to build a big church or a mega church. Vakacava mada ke tu a tara valenilotu tini na yabaki sa oti? 4 na milioni, 5 na milioni, me qai lala tu. Qai kaya ga na Kalou, volia e dua na television station. Toka ga mai vale, rogoca na vosa ni Kalou. Hallelujah. At that time, nobody knew about the Facebook. Nikua sa live tu ga qo na Facebook. Vanua ni cakacaka, on toka ga nomu Facebook, o cakacaka tiko. Cakacaka tiko, rogo vosa ni Kalou tiko. Nobody knew that. Amen. Kena ibalebale na vosa ni parofisai is the word of God to be revealed to us. Rawa tale ga ni ko kerea. Amen. Mai. Vua tale ga e dua me kila na veiyalo. Na discerning spirit. Kena ibalebale ko kerea vua na Kalou mo kila na yalo. E rawa ni smile tu mai, io, malo bula, e. Sega, gaga toka i loma. Emeni. Emeni. So na soqo iko sa tatau ga, so na soqo iko sa vakau ilavo ga, so na soqo ko sa kua ga ni lako. When you know the heart of a person. Hallelujah. Sega ni tiko na qai ni tavaya, ko qai butuka qai ni tavaya, qai kerea vua na Kalou me heal-taka na yavamu. You see the broken bottle, you see the nail, don't step on it. Ia na Kalou ga ena solia vei iko na discernment ya. Emeni. Emeni. Kila na yalo, na discerning spirit, na nomu kidava na yalo. Hallelujah. Lako i tauni, kidava na yalo. Emeni. Keitou ni lako i tauni, e so e dau cicivaka mai na kakana. So na kakana keitou sega ni kania. Discern-taka. Discern-taka na kakana. Emeni. Lako na koro vakaviti se o sega ni kila e saqa mai vei na kakana oqo, o discern-taka. Emeni. Keitou a tiko mai Namuka-i-Lau na 2018. O na kakana lako tu ga mai vale. Emeni. Au na kidava na kakana meu kania kei na kakana meu kua ni kania. Praise the Lord. Era veiwekani, na levu ko nei, veitavaleni, veikaruani. Iko ka, ni tiko vei iko na isolisoli ni Yalo Tabu, ko na kila na yalo ka caka kina. A qalu e kau mai, a veata, o malimali, se qalu uto, se qalu droka, se sivaro, kena veimataqali. Ia kidava tiko na yalo ka caka kina. Na isolisoli ni Yalo Tabu e sega ni dua e vakuwai kina. Ko lotu se sega. O lotu Pentecost, ko mainline. Solisoli ni Yalo Tabu e soli vei keda. Meda rawa ni kidava kina. Hallelujah. Ko takoso tu yani. Taura mada vei kedatou na turaga. Lako yani, lako sobu yani Cumming Street. Vica marama lululu mai. Kua ni ko lululu vakaveitalia. Kidava tiko. Lululu vei dua qai karuva ligamu. Emeni. Ke sega ko na lululu tu ga vakamataboko. Ko lai sikalutu, baleta cava? E off tu nomu radar. Haleluya. Totoka mera, ia ni bula talatala, bula talatala. Totoka tiko qori, ia kida tiko. Kua ni kida bera. Levu na italatala era lutu na nodra icakacaka vakaitalatala. Baleta na dua ga na smile, kei na dua ga na bula talatala mai vei dua na marama. Caqera tu o talatala. Baleta cava? Sega ni discern, e tala sara tu ga mai na tevoro na marama ya se gone yalewa ya, me mai caqera kina o talatala. Solisoli ni Yalo Tabu me solia vei iko na kida. Emeni. Emeni. Kevaka keirau tiko e Tapo City se dua na vanua me keirau lai sota kina kei Radini, au na qarauna sara vanua au lako kina. Au na qarauna tale ga na tamata au vosa kina. Au sega ni lako tu vakaveitalia. Ena tu eso iko sa hi, bula, e tu eso iko na lai lululu. Sega ni tamata taucoko ga ko lululu, sega ni tamata taucoko ga ko hug. A vinaka lako mai COVID-19 mo kua na hug. So sa vaqara hug tu ga yani. Emeni. Solisoli ni Yalo Tabu, e kaya vei keda na iVola Tabu. Vosa ko Jisu ka kaya vei iratou na tisaipeli kei ira na lewe vuqa, e vinaka vei kemudou meu lako. Baleta gauna au na lako kina, au qai tala mai na Yalo Tabu. Na inaki sara ga ni lako mai ni Yalo Tabu mai vukei kedaru na bula vakayalo. The Holy Spirit is here for everybody, if you allow. Na ka e duatani kina na Yalo Tabu, he's a very gentle person. He's a very gentleman. He cannot force himself to you. Ni ko sureti koya, ni ko, he's very sensitive. The Holy Spirit is very sensitive. O koya na vosa ena dua na language e sega ni vaka na tamata. O koya na vosa ena dua na language ena taura e dua na tamata very attentive. Emeni. Ena kaya na Yalo Tabu, o ratou na veitinani qo, eratou gadreva tiko e 10 na dola. Na turaga ya o koya e leqa dina tiko. Haleluya. Levu na tamata leqa, o qai lako yani keri sa levu na kerekere. Haleluya. Lako ena service station. Purini, banana cake, veimataqali era tatakoso mai qori na gone. Haleluya. E tu na gauna au wainitaki sobu kina qo i Lilo, e a vica? O ya, 1 na dola, dua na purini. Okay, taura na 5 na dola qo, ko ni solia mai dua na purini. Ia, ko sa volia? Io, au sega ni volia, au solia ga vei iko na ilavo. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Mai, dua tale, tale qase Lino. Vua tale e dua na vosa tani eso. Vosa tani eso na speaking tongue. So vei keda dau via speaking tongue. Kerea. Speaking tongue e kerei. Sega ni ko vulica. Sega ni vulica, au sega ni vulica na speaking tongue. Au dau kerea ga vua na Turaga. Baleta so na gauna au na lako tu, au na masu me kua ni kila na tamata na ka au masulaka tiko. Au qai kerea vua na Yalo Tabu. Au vinakata meu masu speaking tongue. E rua tiko na speaking tongue. Dua na speaking tongue prophecy, ko qo dodonu me vakadewataki. E dua na speaking tongue, o iko ga vata kei na Kalou. No need to be interpret. It's just you and God. Ia na ka e vinaka kina speaking tongue, nobody knows. Even you, you don't know. Your heart is connected to God. Sa qai taladrodro tu ga mai na yalomu na nomu vakavinavinaka ena speaking tongue. Haleluya. Ni ko taubale tu vakabibi, ko taubale tu i tauni se i baravi, e dua na ka vinaka qo mo qai speaking tongue tu na nomu masu. Haleluya. People don't know. Even you don't know. But you feel right that there is something that you are telling God, "Thank you and thank you." Na nomu vakavinavinaka, na nomu vakahaleluya, nomu vakaemeni, e veitarataravi ena speaking tongue ko kaya tiko. Praise the Lord. Ia tu na speaking tongue e dodonu me interpretaki. E dau yaco vakalevu ena gauna ni vakanomodi se na gauna ni worship. Haleluya. So na gauna ni altar call, se bera na ivunau, keda dau vagagalu sara tu ga, qai dua e vosa cake mai. Ikaramasitiriasa. Na qai varogo tu vagagalu. Au sa kaya vei kemudou. E vosa na Kalou, e sega ni vosa tale tiko me vaka e vunau o talatala. Sa vosa sara ga in red. I am your God. You are turning away from me. Don't fool me because I can see you through and through. Sa kila sara ga. Levu na speaking tongue ni interpretaki, o na sautanini ni ko na vakila sara ga ni Kalou e vosa. Haleluya. So e speaking tongue sa ra dau cakava tu ga me ra laurai. Emeni. Emeni. Ia da vakavinavinaka na ka e kaya o Paula, eso e vunau na kita, eso e vunau na lawa ki ca, ka ga da vakavinavinaka kina ni sa vunautaki ga na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. And that is the gift. Au a vinakata ga meu tara vakatotolo na gift, meu lako ki na fruit. Na ka e vakadomobula kina na gift, baleta e rawa ni kauta mai vei keda na spiritual pride. Au sega ni dau vakabibitaka soti vakalevu, haleluya, na gift, baleta e sega ni nodaru. Au dau vakabibitaka na fruit. E rawa ni vaqo. O talatala qase Cagilaba. Caka teaching, caka teaching. Baleta na gift e tiko vei koya, kerea o koya na gift. Sa tekivu kilai. Okay, teaching i ke, lai teaching i kea. Sa logologo na tamata sa muri koya because of the gift that he has. And then he decide, "Oh, I can start a church because people are listening to my gift." So he's not starting a church because God said for him to start a church. He start a church because a lot of people are following the gift of preaching or teaching or healing the people. Ya na ka e dau vakadomobula kina na gift. Ni tiko na gift, taumada dua dau qito. E? Na butu, na speed. A sega ni dau cici o tamana. Ia na gift qai soli vei koya. Qai mai cici o koya. Qai laveti koya na cici ya ki cake. Lai wing beka na seven-a-side, se 100 meters. So he start to be well known and famous because of the gift. Or maybe you're a businessman, or maybe you do well in your achievement in school or in a tertiary education. Rawa na degree, lai rawa na masters, o lai doctor sara. Because of that gift given by God. A raica? Sa qai kauta mai na ka ka vakatokai na spiritual pride. Ya na vuna au dau vakabibitaka na ka ka vakatokai tiko na fruit. Kaya vata kei au, na vua ni Yalo Tabu. Na vua ni Yalo Tabu sa vakarau tekivu yani kina nikua, kevaka na sega ni oti nikua, au na qai vakaotia na macawa ka tu mai. Haleluya. E tiko na Kalatia na kena wase e 5. Ni bera ni da wilika yani ya, keda na wilika mai na tikina e 19. Meda rawa ni kila na vua ni Yalo Tabu kei na vua ni tovo vakayago, e rua tiko. Kau sa kaya oti, e tiko na isolisoli ni Yalo Tabu, ia e tu tale ga na ka e solia na yalo velavela. Emeni. Ia ke sa vua na Yalo Tabu, ia na vua tale ga na yalo velavela, se cava? Se cava? Ke sa vua na soni, ia na vua tale ga na maqo. Mai talatala qase Lino. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago, ka sa vakaoqo: na dauveibutakoci. Dauveibutokoci. Na daudara. Daudara. Na ivalavala tawa savasava. Tawa savasava. Daugarogaro. Garogaro. Dausoro ki na veimatakau. Soro ki na veimatakau. Daucaka isausau. Caka isausau. Dauveicati. Dauveicati. Dauveileti. Dauveileti. Veiqati. Veiqati. Daucudrucudru. Cudrucudru. Dauveiba. Dauveiba. Veisei vakavuravura. Veisei vakavuravura. Veisei ni lotu. Veisei ni lotu. Dauvuvu. Dauvuvu. Daumateni. Daumateni. Daumarau vakalialia. Marau vakalialia. Na veika sa vaka kina. Na veika sa vaka kina. Veika oqo sa tukuna vei kemudou, me vaka kau sa tukuna makawa tale ga, ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira sa kitaka na veika vakaoqo. Na vua ni cakacaka ni tovo vakayago sega ni rawa kina na matanitu ni Kalou. Ia sa sega ni rawa na matanitu ni Kalou, au sa kaya oti mai cake, sa sega tu ga ko lomalagi. Very, very sharp and straightforward. Emeni. Rau qo via rau tautauvata tiko ki na imatai ni Korinica na kena wase 6, mai na tikina e 9 ki na tikina e 11. Rau via tautauvata tiko. Ko ga na lisi qo e matata sara. Kena ibalebale, ni bera ni da tara yani na vua ni Yalo Tabu, nanuma, e vua tale ga na yalo velavela. Haleluya. Ni sa ko raica ga na nomu bula e dua na vua, kena ibalebale, o iko sema tiko, sega ki na vu ni vaini, iko sema tiko ki na vu ni baka. Cava na ivosavosa vakaviti? Ia. Vu ni baka ga sa tevoro. Kaya ko Jisu, dou sema ki na vu ni vaini, ko au na vaini dina, dou sema mai vei au, dou na vua. We are talking about the same thing. Ni ko sema ki na vu ni baka, qo na ka yaco. Lasa i tuba, mateni, vakaveitalia, a vuvu, qori e sema tiko ki na vu ni baka. Vu ni baka ga sa tevoro. Tarogi koya toka e yasamu, so na vuamu e tukuni mai kea. E vinaka mo kila, e vinaka mo kidava tiko, e vinaka mo kila tiko. Kevaka e vua tiko ya, musuka sara ga, musuka laivi. Baleta na sega ni rawa ni ko lai vuataka na ka vinaka kevaka se vua tiko na ka ca. Praise the Lord. Wilika tale mada vakamalua, talatala qase. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago, ka sa vakaoqo: a dauveibutakoci. Dauveibutakoci. A daudara. Dauveibutakoci. Vakawati tiko, butako tale tiko. Butako tale tiko dua marama ya, butako tale tiko dua turaga. Ya na vua ni tevoro. Qai vakasamataka e Viti nikua. A? Vakasamataka na levu ni lasa i tuba caka tu nikua. Sa vua tiko a tevoro, baleta ni sema tiko a tamata ki na vunibaka. Emeni. Rawa ni buki neketai tiko, veibutakoci tiko. Matasere tiko, veibutakoci tiko. Sa vua tiko na yalo velavela. Baleta na tamata e sema tiko ki na vunibaka. Kaya ko koya, au na vaini dina, dou sema mai vei au. Kevaka e sega, dou na sega ni rawata e dua na ka. It's just too simple. And because of the simplicity of the word of God, people don't believe. Ni lasa tiko i tuba, qori na votu tiko na cakacaka se na isolisoli ni yalo velavela. Tevoro e vua tiko. So dou kaya vakasuva, e sega ni vakasuva, vakatevoro. So era dokadokataka tale tu ni lasa tiko i tuba o ta, se lasa tiko i tuba o tuba, era kila vata tekisi tale tu. Emeni. Vakaloloma ni bula. Sega ni vunautaki vakadodonu na vosa ni Kalou. Emeni. Emeni. High five mada vei koya toka e yasamu, kaya vaka, e vua tiko na ka qori, sega. Mai, wilika mai, wilika mai, Tala Qaselino. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago ka sa vakaoqo: na dauveibutakoci. Dauveibutakoci. Na daudara. Daudara. Na ivalavala tawa savasava. Valavala tawa savasava. Wili kina, qo wili kina pornography. Wili kina na incest. Ha? Na itaba, naked photos. Ya na valavala tawa savasava. Ya na vua ni yalo velavela. A vua tu i Viti nikua. Sa vua, sa dreu, sa bota. Emeni. E sega ni dua e via talanoataka. Baleta lelevu ga era cakava kece tiko. Haleluya. Mai, Tala Qaselino. Na daugarogaro. Garogaro. Garogaro. Lust. Emeni. Emeni. Show off. Cakava na ka mo laubo kina. Yaca na kena code na vakarairai ko Repeka. Sa laubo tiko, dabe sobu. Sa laubo tiko. Emeni. Mai, Tala Qaselino. Na dausoro ki na veimatakau. Soro ki na veimatakau, e wili kina a qito. Biu tu a lotu, lako e lai kaboquawa, biu tu a lotu, lako lai sigidrigi, biu tu a lotu, lako lai qito, biu tu a lotu. Sa dradraluka vei iko na ka ni Kalou. Mai, Tala Qaselino. Na daucaka isausau. Caka isausau, na vakatevoro. Na vakatevoro. Na sovasova yaqona, na mekevula. Haleluya. Emeni. Sega ni dua a koro i Viti e sega ni wili kina. Ka ni rarawa me tukuni ni o keda kai Viti bau tiko vinaka sara ga na ka vaqo. Baleta e dau sinai tu vei keda na yalo ca. Dua matavuvale eratou rawata vinaka na ka eratou na gone. Se dua tani na ka e yaco tiko na vale ya, vaka e mai milamila tiko vei keda. Keda sega ni lako meda lai vakavinavinakataka. O, sa totoka na nomudou veitapioke. Sa matua tu. Sa rairai vinaka na nomudou veijaina. Sega. Tou lako ga tou lai wadruca toka suluka. Emeni. Mai, Tala Qaselino. Dauveicati. Dauveicati, raica, basika kina veicati. Na veicati qo, sega ni rawa vakadua na vakameautaki ni dua na ka. Gauna e yavala tiko kina e dua na political party, au tukuna qori na yaloyalo dina ni kai Viti qori. Sega ni rawa ni ra dabe vata me veivakameautaki. Dui caka nona. Sega ni rawa ni dua me luvata nona isala. A na iyaloyalo dina ni kai Viti. Eda tukuna, o, keimami na tamata vinaka. Emeni. Keda tamata vinaka ga ni mai dabe na Karisito ki na noda bula. Sa qai lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na veika kece ga. Mai, Tala Qase. Dauveileti. Dauveileti, veicati, veileti. Every time we just talk about differences. Hey, au tukuna vei ira na italatala qase, era dau lako yani. E levu na ka da duidui kina. Ia da veitalanoataka na ka eda tautauvata kina. Because if we continue to focus on our difference, au tukuna, keitou New Methodist, keitou dau vakavinavinaka, keitou dau kaila, keitou cici, lave pot plant, lave dabedabe. But we should not focus on our differences. We focus on the things that we are the same. Emeni. Na vukevuke ni qase levu ni Anglican sa dua na ka nona marau na gauna keitou lai masu vata kina. Tukuna o koya, o talatala, au sega sara ga ni kila ni rawarawa tu vaqo na noda mai dabe vata. Au tukuna e rawarawa ga baleta da raica na ka eda tautauvata kina. E levu na ka da duidui kina. Ia da focus na ka eda tautauvata kina. Emeni. Ni tiko na yalo velavela, ena votu tu ga na ka meda, e maleka tu ga vei keda veicati. Maleka tu ga vei keda veiba. Haleluya. So na gauna da cakava vakaveiwali. So na gauna da cakava vakaveitavaleni. Sega. Koya e dabe tu mai loma ya, sega ni vinakata me dua e tautauvata kei iko. Haleluya. Mai tale qase Lino. Na veiqati. Veiqati. Mai. Na dau cudrucudru. Cudrucudru. Yalo katakata. Vukica rubi, vukica bolo. Ya na vuna lelevu na assault case vei ira na tabagone. Baleta na cava? Ni cudru ga sa lako na ligana. Qito tiko, totoka tiko na qito. Na taledi rara ni qito sega ni caka rawa. Ia e dua ga e butuki koya, qai ra kila kai palagi a vakacudrui keda. Dua ga e butuki yavamu, a lako ligamu. Totogi. Caqe curu. Cudrucudru. Emeni. Ni tiko na Yalo Tabu, ko na yalo malua. Keda na lako vaya yani. Mai tale qase Lino. Na dauveiba. Dauveiba. Veisei vakavuravura. Veisei vakavuravura. Veisei ni lotu. Veisei ni lotu. Na dauvuvu. Dauvuvu. Na daumateni. Daumateni. Na daumarau vakalialia. Daumateni sa lako tu ga. E 40 na milioni na marijuana qai musu ga dua na vanua qori mai Kadavu. 40 million worth of marijuana. Ke o na rogoca tiko mai na ivunau na rauta 5, 6 years ago, ena sega ni oti rawa na tei marijuana. Vakavo me cegu mada e liu na tei yaqona. Baleta o rau qo rau friend ga. Emeni. Dua ga e totolo, dua e berabera. Dua e vakamalua, dua e vakatotolo. Praise the Lord. Ia tepi e tautauvata ga. Haleluya. Tautauvata ga tepi, e dua ga e marathon, tini na wavoki, e dua e 100 meters. Haleluya. Ka ga rau vinakata tiko na tepi me rau. Emeni. Vuki vei koya toka yasamu, iko marathon tiko se ko 100 meters tiko? Dau marau vakalialia. Marau vakalialia. A lako soqo. Qai lako ni vaqo sa boro pauta tu mai. E, se qai tolu na kaloko kayavi. A boro tu mai o pauta. Tu vinaka tu o matana qai boro pauta me sa qai bata tu mai vakamaqe. Emeni. Marau vakalialia. Emeni. A lako, lako, lako soqo sa, so sa luvata a nona sote, so sa luvata a nona isulu vakatoga. A qai mai velavela tu ena soqo. Marau vakalialia, qori na vua ni yalo velavela. Ni vua tiko na Yalo Tabu ena matau, ena maqosa. Mai tale qase. Kei na veika sa vaka kina. A veika oqo au sa tukuna vei kemudou, me vaka kau sa tukuna makawa tale ga, ni sa sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira sa kitaka na veika vaka oqo. Matanitu ni Kalou sa sega tu ga. Full stop sara ga i kea. Emeni. Mai, toso sara. Ia na vua ni Yalo Tabu na loloma. Io. Na reki. Matai sara ga, loloma. Sa raica oti mai na votu na cakacaka tovayago, kena ibalebale na vua taucoko ya. Sa qai gole na volavola nei Paula, sa qai tukuna o koya, ia oqo na vua ni Yalo Tabu. Sa rawa ni taura rawa, oqo na vua ni yalo velavela, oqo na vua ni Yalo Tabu. Matai sara ga loloma. Haleluya. Emeni. Sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira vakadua era sa vakabauti koya, me rawata kece ga na bula tawamudu. Ni sa soli Luvena ki vuravura na Kalou, me kakua ni cudruvi vuravura, ia me bula ga ko vuravura ena vukuna. Loloma. Emeni. Matai sara ga ni vua ni Yalo Tabu sa i koya na loloma. Kau tukuna tiko, dua na ka meda na qarauna tiko, vakacava e vua tiko vei keda na loloma? Tukuni yalo tiko tale qase Pickering. Nona virimaqo tiko e dua na cauravou ya, vakarau kana tu o koya e dua na miti, ika vakamiti. Haleluya. Au kila na vakarokete toka. Kua ni break i kea, au talanoataka tu ga na. Emeni. Keda na qai break ni mataka. Vakamiti vinaka na ika qo, kena ibalebale na lolo tiko vinaka. Me qai dua e virimaqo tiko i tuba, me sa qai kauta na kena me lai solia. Loloma ya. Haleluya. Ya na loloma matana. Sega ni loloma tukuna, loloma matana. Ni gauna ko sa raica kina e dua. Haleluya. Ka sa vaka e vakauqeti. E so na gauna ni vosa na Yalo Tabu mo solia e dua na ka vei dua, iko sega ni muria. Baleta iko raica na ka e tukuna bausi. Ia, bau vinaka mada ga ni ko kida. Ia rogoca nikua. Na Yalo Tabu o koya e vakaraica tu ga na yalomu. Na gauna ga ko via solia kina, o koya na solia na soli vei iko. Ke ko sa solia na ka ni loloma, o koya na vakaikuritaka na ka ni loloma o solia. Baleta qori, ena sega ni lutu mai lomalagi na ika vakamiti qo vei koya na cauravou viriviri tiko. Taura tiko na vatu se taba ni kau viri tiko. Ena sega ni lutu mai na ika vakamiti mai lomalagi. Ena dua ena kauta na ika vakamiti. Ya na vuna ena rai kina na Kalou vei dua e dabe tiko nikua. O iko mo matanataka, mo liga ni Turaga me dodo yani, mo yava ni Turaga mo lako yani, mo gusu ni Turaga mo vosa yani. Kila ni ko kila na nodra bula na bisinisi lelevu ra tu qo, ni dau yaco e dua na ka levu. O, iko na raici ira, o ira sara ga qo era veivuke. Tagataga raisi, tagataga falawa. Era lako na veikorokoro lai soli. Emeni. Au challenge-taka noda bula nikua. Matai ni vua ni Yalo Tabu mo na check-taka vei iko, e tiko se sega, sa i koya na loloma. Haleluya. Kaya ko Jisu sa talanoa tiko. Sa kaya ko koya, au a tiko i valeniveivesu, dou sega ni sikovi au. Au a tiko i valenibula, dou sega ni lai raici au. Au a via kana, dou sega ni vakani au. Au a via gunu, dou sega ni solia vei au e dua na wai. Eratou kaya na tisaipeli, ni naica? Turaga, ni naica? Ni naica ko ni a via kana kina? Ni naica ko ni a luvawale kina? Ni naica ko ni a curu kina i valeniveivesu? Qai tukuna o koya, na ka ga ni cakava tiko vei ira oqo, kemuni sa cakava tiko vei au. Haleluya. Au kaya tiko oqo na gauna vinaka duadua mo soli ka. Soli ka ki na lotu, se soli ka vei ira na wekamu era leqa. This is the best time. Because people are in need. Kevaka da soli ka tu mai ni bera na COVID-19, ena soko soli ka tu ia tu vei ira na ka. Na gauna oqo, na gauna e matua sara tu ga kina na qele vakalomalagi. Ni sa urge-taki iko na Yalo Tabu mo solia ki vei dua, solia. Emeni. O keitou, qori nona bisinisi na Kalou. Ke ko luve ni Kalou, ena vakayagataki iko na Kalou mo liga dodo. Emeni. Au na sega ni toso, au na dabe tiko ga iko na loloma. Vakacava, e vo tiko na loloma? Kaya vei keda na iVola Tabu ena Efeso na kena wase e 2, ena loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Me kua sara ni dua e dokadokai koya kina. Keda bula sara tu ga oqo ena loloma ni Kalou. Au tucake tu oqo ena loloma ni Kalou. Au rogoca tiko na tukuni yalo ni talatala qase Jokatama Bola nanoa. Qai tukuna, taciqu, keitou dabe sara tu ga oqo ena loloma ga ni Kalou. Keitou qai veitalanoataka tiko, baleta keitou veikacivi, o rau ko rau lako i nanoa, keitou veikacivi ruarua ena taciqu. Keitou veikacivi ena taciqu. Au feel comfortable nanoa, baleta keimami sa veikilai oti mai ni bera ni keitou qai ni curu na studio. It was very meaningful to me sitting there with Reverend Ratabacaca and Reverend Jokatama Bola, because I know them outside. I know their family. E vaka e veireguci na yalo i keitou. Na cava e vakavuna? Vuki mai o Ratabacaca qai tukuna o koya, mai vei ira kece na udolu na italatala, qai digitaki keda tu na Kalou me tou dabe ke na yau oqo, me tou masulaki Viti kina. Very humbling when you sit with mighty men of God from different denominations. And the way they confess, na ilumu e tu ena studio ni Mai TV. Dua na qase levu yani, gauna sa duri kina keirau lako, sa vuki vakavica nona, tukuna o koya, au se bera vakadua ni sota kaya na ilumu oqo, au se nanuma ga na gauna se veivakalotutaki tu kina. And he's 77 years old. Sa lako mai, mai duri tale i ra, mai tukuna o koya, sa dua na ka na ilumu kei na iserau ni Kalou. Loloma wale ga ni Kalou, keda rawa ni feel-taki kina. But when you start to experience that love of God, I tell you, there is no limitation in what you can do. Iko sa na sega ni bula kerekere vua na Kalou. Na Kalou sa tekivu cakacaka mana. Baleta cava? Iko sa tekivu appreciate-taka tu. Ni ko duri cake mai na nomu idavodavo, e sega ni dua na ka ko kaya. Na vakavinavinaka ga sa lako mai. Sa yatu sorosoro mai gusumu na vakavinavinaka. Emeni. Baleta cava? You feel the love of God. How can you share the love of God when you can't feel it? You can only share because you feel it. Emeni. Ni vakarau laga vei keda e dua na italetale ni sere nikua. Au kila ni tiko na social distancing. Ia ke ko sa lako mai, duri, tovolea mo ciqoma na ka e vakarautaka na Kalou. Tukuna o koya, le rua ga se le tolu na vanua eratou vakacavuta kina na yacaqu, au tiko. Ni ko dabe tu nikua, e tiko o koya na rosi ni Saroni na viavia ni buca. Kua ni ko lako biuta na ako of hope mo lako lala. Haleluya. Ciqoma. Taura me nomu. Haleluya. Sureti keda na duri cake na siga vinaka nikua, niu bera ni sureti tiko na bula ni talatala qase Osea Rasea. Haleluya. Rawa ni bobo na matamu, laveta na ligamu. Haleluya. Experience taka na nona serau. Au vakila na nona iserau, nona ilumu, nona itiniara, nona totoka, nona levu, nona ka dina. Mai na wekaqu. Meu liga. Sa dina. Vanua ga iko duri kina, vakila ni Kalou e vosa tiko kina mata na yalomu. Dikeva tale mada na nomu bula ni loloma. Nomu bula ni lomana na Kalou. Nomu bula ni lomani ira na wekamu. Nomu bula ni lomani ira na kemu meca. Na Kalou ena vosa, ena vakatakila votu e matamu. Mata ni yalomu ena siga levu ni siga nidai. Haleluya. Io, meu yava. Vanua iko duri kina. Cabora na mata ni yalomu vua na nomu Kalou. Tukuna vua, Tamaqu, sa vakabalavu noqu yali. Vakabalavu. Noqu biuta na nomuni serau. Vakabalavu nomu yawa. Sa vaka o yawaka na nona loloma taumada. Nomu yali mai na nona iserau. Ia da vakavinavinaka ni takoso na Kalou levu oqo. E sikovi keda tale. Me rimaitaki keda na nona loloma se bera ni se oti. Nona loloma se bera ni se kau talaivi. Nona loloma se bera ni vakaotia. Baleti iko na ka talei na nona iserau ena siga levu nidai. Haleluya. Masu na wekaqu. Bobo na matamu. Dolava na mata ni yalomu. Masu vua na nomu Kalou sa tabogo. Vakila na nona loloma e volekati iko. Vakila ni nona loloma e kauwaitaki iko. Vakila ni nona loloma e sega ni biuti iko. Vakila na nona loloma e sega ni yawaki iko. Ena siga levu nidai. Sa dina. Meu liga. Io, sa dina. Lagata vua na sere na yalo lokomi. Lagata vua na sere na yalo vakacacabo. Lagata vua na sere na yalo veivutuni dina. Sa yali. Ko sa mate. Ko sa yawa, nikua ko sa voleka tale. Nikua ko sa qai bula tale. Nikua iko vakila na loloma vou ya. E vakavolekataka nomu bula, nomu bula. Baleti koya duadua ga na nomu Kalou ena yakavi ni siga. Haleluya. Sa dina. Haleluya. Vakadua tale, meu liga ni Turaga. Vakadua tale kina iotioti. Laga mai cake na wekaqu. Ke ko kila na italitali sere oqo, laga vata iratou na matasere ena siga levu nidai. Ka levu na wekaqu, ka levu na loloma ni Kalou. Na loloma e vakaikuritaki. Na loloma e vakavotui. Na loloma ena sega ni mudu rawa. Na loloma ena sega ni oti rawa. Taura me nomu. Ciqoma me nomu. Haleluya. Veikilai vakaveiwekani vinaka sara kei Jisu. Haleluya. Sa dina. Haleluya. Lako tu ga na ivakatagi. Lako tu ga na ivakatagi na wekaqu. Tolu vinaka na vula. Tolu vinaka na vula sega tu ni caka na while waiting, sega tu ni caka na lotu. Baleta ni vakatara na Kalou me takoso ko COVID-19. Ia na loma ni tolu na vula ya, ena sega ni kauta laivi na nomu bula ni lomani koya. Baleta ga na nona solega tu na nomu bula. Ena loloma ivakaikulutaki, na loloma ivakavutui. Sega ni dua e kaya ni sega ni kauwaitaki koya na Kalou. Sega ni dua e rawa ni kaya ni sega ni lomani koya vakaoti na Kalou. Baci veitalevi tale o lomalagi na nona vosa ni sigalevu nidai. Na wekaqu, vanua iko duri kina, iko vakila ni solagi iko tu. Na ilumu e vavaku. Na isulu ni lokomi, vakasulumi iko kina o koya. Baleta ni kila o koya mai na veika buli, mai na veika bula kece ga. O iko na ka talei, iko vaka na mata ni civa ena mata ni Kalou. Sega ni na kauta laivi rawa na nona lomani iko ena sigalevu ni siga edai. Vanua iko duri kina, vakadadabura iko, dua na qaqa ni masu oqo. Masu ni daru cavuta na qaqa ni masu oqo ena yalo e lokomi, na yalo e veivutuni dina. Daru lesu tale vua na Kalou ena sigalevu ni siga edai. Turaga Jisu, vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni vosa ki vei au. Au ciqoma me noqu, au taura me noqu ivotavota. Niu kila Tamaqu, na noqu bula e tu ga ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu Tamaqu. Vinaka vakalevu na kauwai. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu na veisiko. Au vakila na bula. Au vakila na sereki. Au vakila ni taluva na icolacola. Baleta ni ko ni sikovi au, ni ko ni kauwaitaki au, e veiganiti, e veiraurau sara ga kei na draki ni bula au lako curuma. Sa i au oqo Tamaqu, ni tauri au vakaukauwa, tauri au vagumatua, ni tauri au dei. Ni vukei au Tamaqu, meu guilecava na veika sa sivi, meu kakavaki ki na veika ko ni sa vakarautaka tu me baleta na noqu bula. Vakayagataka na bula oqo meu sua ni veiqaravi, yaya ni cakacaka ena nomuni lomanibai. Oqo na noqu masu ni veivutuni, masu ni vakatutusa, masu ni vakatakekere, masu ni vakavinavinaka. Sa cabo ena vukumuni Jisu, noqu isoro, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Jiova na neimami Kalou, ni qai yalololoma, na vakatutusa, na mata ni yalodra na luvemuni matalomani ena yakavi talei ni siga edai. Sa dei me cabo e dela na cecere ni vakabauti kemuni. Ni qai ciqomi ira tale na itutu ga vakaluvemuni, Turaga. Baleta o kemuni dau guilecava na ivalavala ca. O ni dau ciqoma na bula e veivutuni e lesu mai ki vei kemuni, Turaga. Qo e dua tale na kena aua, aua ni vakacacabo, aua ni vakatutusa. Keimami sa nuidei tu ena vakanuinui kei na vakabauta ni ko ni na ciqoma na vakatutusa yadudua sara mai vei koya qase ki vei koya gone duadua ena sigalevu ni siga edai. Vinaka vakalevu na loloma levu ya, Tamaqu. E sega ni na vakaoti rawa, e sega ni na oti rawa. Ena drodro tu ga, ena vakavutui tu ga. E rauta vakavinaka na bula yadudua ena sigalevu ni siga edai. Vinaka vakalevu, keimami sa vakila na vakacegu, keimami sa vakila na sotavi. Au masu na noqu Kalou, na katuba tadola, vakayaco ka, cakacaka mana, veisotavi, veivakarautaki o lomalagi ki na bula yadudua sara ena sigalevu ni siga edai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na kena ilumu. Vinaka vakalevu na kena itinera. Keimami vakila na sereki, na mamada, ni ko ni sa takoso na Kalou levu kei lomalagi kei vuravura sara tale ga ena sigalevu ni siga edai. Oqo na neimami masu, masu ni vakavinavinaka. Sa dei me cabo, Turaga na Kalou, ena yalo e vakanuinui kei na yalo ni vakabauti kemuni. Keimami sa masu, sega tale ni dua na yaca, yaca sara ni veimani ko Jisu, neimami isoro ni iVakabula dina, dauloloma duadua. Emeni, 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 emeni. Loloma levu ni Kalou, Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. Sa neimami vota tiko na sigalevu ni siga edai kei na veisiga ni kalasi vo, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Lave ga mai na liga, dua ga na dua, rua, tolu. Holy Spirit, we thank you in Jesus' name. Jesus is Lord. To God be the glory forever and ever. Amen. Ni ko suka tiko yani na lotu na sigalevu oqo, kevaka e tiko so na box ni soli, qai nanuma ga mo lai biuta kina. E vakavinavinaka tu ga, e vakamalua ni loma ni valenilotu, ni bera ni da suka tale tiko yani ena yakavi ni siga edai.